Shalom sahabat semua dan salam sejahtera. Marilah kita memulakan hari kita dengan menyantap firman Tuhan. Sarapan kasih yang membawa terang bagi jalan kita, serta kesegaran bagi jiwa kita. Hari ini kita merenungkan satu ayat penting dalam Kejadian pasal ketiga ayat 17. Yang mencatatkan kutukan Tuhan terhadap manusia selepas kejatuhan ke dalam dosa. Ayat ini berbunyi, lalu firman-Nya kepada manusia itu, karena engkau mendengarkan perkataan istrimu dan memakan dari buah pohon yang telah kuperintahkan kepadamu, jangan engkau makan daripadanya, maka terkutuklah tanah karena engkau. Dengan bersusah payah engkau akan mencari rezekimu dan dari tanah seumur hidupmu. Sebelum kejatuhan, Tuhan menciptakan dunia dalam keadaan yang baik. Kejadian 1 ayat 31 menyatakan, maka Allah melihat segala yang dijadikannya itu sungguh amat baik. Jadilah petang dan jadilah pagi, itulah hari ke-6. Adam dan Hawa menikmati berkat, kemakmuran, dan persekutuan yang intim dengan Tuhan. Tetapi dosa telah mengubah segalanya. Tuhan tidak hanya menghukum manusia, tetapi tanah itu sendiri turut dikutuk. Ini bermaksud alam ciptaan Tuhan turut menerima kesan daripada kejatuhan manusia. Alam tidak lagi tunduk dengan sempurna, dan alam menjadi tidak stabil, menyebabkan bencana, penyakit, dan penderitaan. Bersusah payah mencari rezeki menjadi sebahagian daripada realiti hidup manusia. Apa yang dahulunya diberikan dengan mudah, kini harus diperoleh melalui peluh, kerja keras, dan kesabaran. Kutukan terhadap tanah menandakan bahwa alam ini telah rosak. Tanah akan menghasilkan semak duri dan onak dalam ayat 18. Pekerjaan menjadi suatu beban dan bukannya berkat. Sumber kehidupan menjadi terbatas dan memerlukan usaha keras. Hari ini kita masih melihat kesan kutukan ini. Kita berasa keletihan dan berhadapan dengan tekanan dalam pekerjaan kita. Kemiskinan, kelaparan, dan ketidaksamaan sosial begitu ketara di sekeliling kita. Kita juga menyaksikan kerusakan ekosistem dan ketidakseimbangan dalam alam sekitar. Semua ini berpunca daripada putusnya hubungan antara manusia dengan Tuhan. Selepas kejatuhan, Adam dan Hawa diusir dari Taman Eden. Ayat 23 dan 24 menyatakan, lalu Tuhan Allah mengusir dia dari Taman Eden, supaya dia mengusahakan tanah dari mana ia diambil. Dia menghalau manusia itu, dan di sebelah timur Taman Eden ditempatkannya lah beberapa kerub dengan pedang yang bernyala-nyala dan menyambar-nyambar untuk menjaga jalan ke pohon kehidupan. Mereka telah kehilangan akses kepada pohon kehidupan. Hidup mereka berubah daripada kemudahan kepada perjuangan dan penderitaan. Mereka harus belajar hidup dalam dunia yang tidak sempurna. Dunia yang penuh kesakitan, kekecewaan, dan kehilangan. Namun, walaupun manusia jatuh, Tuhan tidak meninggalkan mereka. Dalam Kejadian 3 ayat 21, Tuhan menjahit pakaian untuk mereka, tanda belas kasihan dan perlindungannya. Kita hidup di dalam dunia yang telah dikutuk oleh dosa. Kita mengalami kesukaran ekonomi, cabaran dalam perhubungan kita, serta ketidakadilan dan penderitaan. Tetapi melalui Kristus, kita telah diberikan pengharapan. Yesus telah menanggung kutuk dosa itu di kayu salib. Galatia 3 ayat 13 menyatakan, Kristus telah menebus kita dari kutuk hukum Taurat dengan jalan menjadi kutuk kerana kita.
Sebab ada tertulis, terkutuklah orang yang digantung pada kayu salib. Dalam Dia, kita memperoleh pemulihan dan harapan. Dunia ini mungkin tidak sempurna, tetapi Tuhan berjalan bersama dengan kita. Kita dipanggil untuk bekerja keras dengan iman, bukan dalam keputusasaan, tetapi dengan harapan bahwa suatu hari nanti Tuhan akan memulihkan segala ciptaannya semula. Sahabat yang dikasihi Tuhan, Kejadian 3 ayat 17 mengingatkan kita tentang akibat serius dosa, tetapi juga membuka jalan untuk kita melihat kasih karunia Tuhan. Walaupun dunia ini penuh dengan kesukaran, Tuhan tidak menjauhkan dirinya daripada kita. Dia mengajar kita untuk bertahan, untuk bekerja dengan iman, dan untuk berharap dalam pengharapan yang kekal. Hari ini, walaupun kita bekerja dalam peluh dan susah payah, kita tahu bahwa Tuhan menyertai kita. Dan satu hari nanti, Dia akan kembali membawa kita kepada keadaan yang sempurna bersama-sama dengan Dia. Jangan lupa untuk melayari dan subscribe saluran YouTube kami di youtube.com/@hopetv Malay. Tuhan memberkati dan selamat bersarapan.